Тапшыуыбыҙға килгән беренсе хат юлдарын тыңлау өсөн ошо көндәрҙә 85 йәшен тантана итеүсе Шәмсиямал Ғиниәт ҡыҙы Ҡадырованы экран алдына яҡыныраҡ саҡырабыҙ. Дәүләкән районының Яңы Мерәҫ ауылында йәшәүсе ҡәҙерле нәнәйемде оло байрамы 85 йәшлек юбилейы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ, тип яҙа хат юлдарын ейәнсәре Лилия Арҫлан ҡыҙы. Өләсәйем 1937 йылдың 28 октябрендә донъяға килә. Оҙон сәсле уңған ҡыҙ булып үҫә ул. 1958 йылда Яңы Мерәҫ егете Зыя менән яҙмышын бәйләй. Парлашып донъя көтөп ирле ҡатынлы хаҡлы ялға сыҡҡансы малсылыҡ фермаһында тир түгәләр. 10 балаға ғүмер бүләк итеп яҡшы тәрбиә бирәләр. Ғүмер буйы мал ҡарап һауынсы булып, быҙау ҡараусы булып эшләй улар. Уларҙың намыҫлы тырыш хеҙмәте лайыҡлы баһаланған. Өләсәйебеҙ Шәмсиямал Ғиниәт ҡыҙының әсәлек даны миҙалы һәм күп һанлы почетлы грамоталар ла бар. Үҙе тормошонда шатлығын да, ҡайғыһын да, ауырлыҡтарҙы ла бик күп кисерҙе ул. 2010 йылды бик оҙайлы ауырығандан һуң ҡартатайым Зыя Нух улы мәңгелеккә күҙҙәрен йома. Бала ҡайғыһын да кисергә тура килә уға. Өс улы фәжиғәле рәүештә һәләк булалар. Күпте күргән өләсәйем тормош һынауҙары алдында юғалып ҡалмай. Көслө рухлы булып тормошто дауам итә. Бөгөнгө көндә 4 улы, 3 ҡыҙы төрлө төбәктәрҙә матур итеп донъя көтәләр. Ҡәҙерле кешем, 22 йән-йәнсәрең, 21 бүлә-бүләсәңдең шатлығын уртаҡлашып, шатланып йәшә. 9-нсы титтә менән бара тимәтһең дә, асыҡ күңелле, көләс йөҙлө, асыҡ зиһенле ул беҙҙең яҡыныбыҙ. Ниндәй ауыр заманда йәшәп тә рухың һынмауы, һәр атҡан таңға ҡыуанып, һәммәһенә һаулыҡ теләп йәшәүе, әле лә көр булыуы, бер нигә зарланмауы менән күптәрҙе һоҡландырып, тормош юлынан атлай беҙҙең ҡәҙерлебеҙ. Һөйөклө кешебеҙгә ҡаҡшамаҫ ныҡлы һаулыҡ, бәхет, Ағиҙел йылғаһындай оҙон ғүмер, уңыштар, балалар, ейәндәренең игелеген, изгелеген, шатлыҡ ҡыуаныстарын күреп бәрәкәтле имен тормошта ғүмер кисереүен теләйбеҙ. Иртәләрең ҡояшлы, килер көндәрең көләс, кистәрең айлы, уйҙарың яҡты, күңелең тыныс булһын. Мәрхәмәтле йөрәгең арыу-талыу белмәһен, тормошоңдан йәм һәм мәғәнә табып, оҙон-оҙаҡ йәшәргә яҙһын һиңә ҡәҙерлем. Рәхмәт, әсәй, һиңә мең-мең рәхмәт, бар нәмәгә булдың түҙемле. Сәләмәт бул, ҡайғылар һис күрмә, Хоҙай ололаһын үҙеңде. Беҙҙең өсөн мәңге ҡәҙерле һин. Хоҙай ҡушһын бергә йәшәргә. Ер йөҙөндә күпме кеше йәшәй, иң яҡыны беҙгә һин генә. Ҡыуаныстар шишмә булып аҡһын, күтәренке булһын күңелең. Именлектә беҙҙең менән бергә үтһен гөрләп һинең ғүмерең, тип матур шиғыр юлы менән тәбрикләү хатын тамамлай улығыҙ Зиннур, киленегеҙ Рәмилә, ейәнсәрегеҙ Лилиә, кейәүегеҙ Илнур, уларҙың балалары Ислам, Азалия, шулай уҡ ҡотлауға ейән-ейәнсәрҙәре Айҙар, Айнур, Айгөл, Алия, Марсель дә ҡушыла. Ошо көндәрҙә күркәм ғүмер байрамы 85 йәшен тантана итеүсе хөрмәтле Шәмсиямал Ғиниәт ҡыҙы Ҡадырова. Яҡындарығыҙҙың бар изге теләктәре бойомға ашһын, балаларығыҙҙың, туған тумасаларығыҙҙы ҡыуандырып, именлектә, һаулыҡта ғүмер итегеҙ. Улар һеҙҙең өсөн матур йыр ҡуйыуҙы үтенгән, рәхим итеп тыңлағыҙ. Әлме сақтан